Pini areng kelok ke Thursday arni adap keme kardom. Lapen neli channel klangver atum aphan le suri suri kardom pajir-iklo. Tangsi ador keso kardom pajir-iklo, kardom. Pini neli labangso alam jat keselam lalo. Neli kove ke-e government asor nangkerap labangso kove ke-e pini patanglo, lahenlo jo. Lahenlo jo, neli ta ekdom lak omat, gorom phang omat jo, mane choi ta sing choi si. Lason jo, lasi la nangpaklang-iklo, lake government asor nangke. Pini an ke neli ko-an lo ho, chirikep adak ke neli pini an ke patanglo. Government asor nangramdun chirchir amat tangchilo jo. Lake pini si ke-e lang. Lake etang ke lahai henlo. Lahai henlo ke etang ke. Lalo jo, si government asor nangrap apot government asor aphan ta kechoro parlo. Son keklem kedam aningkan atum aphan labangson kachini pen kanghon pen lason kerap nangthek apot choningri parlo, lahenlo istun ke jo. Lasi non mat ke thangta toktelang. Pini alam si tokji pusi pu, lasi bangso aphrang akoi abang ke neli edetlo jo, lasi government asor aphan ta suri suri kardom pajir-iklo. Lasi nanglitum sitame chehangdun-iktha. Komane abiri nasi kove ke-e ning athai do pote lason scheme do apot chehangdun-iktha, nanglitum ta longji. Si non BJP sorkar atum keduk lak aphan rapik pusi, rap nanglitum ta longji, lasi chehangdun-iktha, kardom.